Gloria al Señor. Sí, amén. Gloria al Señor. Les bendiga, hermanos, hermanas. Sí, amén. Gloria a Dios. ¿Es esto? Amén. Vamos a leer nuestras escrituras. Sí, amén. We're going to read our scriptures. Proverbios 6:16. Proverbs 6:16. Dice así la palabra del Señor. Says like this the word of the Lord. Seis cosas aborrece Jehová y aún siete abomina su alma. These six things that the Lord hates, yes, seven are an abomination unto him. Los ojos altivos. A proud look. La lengua mentirosa. A lying tongue. Las manos derramadoras de sangre inocente. And hands that shed innocent blood. El corazón que maquina pensamientos inicuos. And heart that devises wicked imaginations. Los pies presurosos para correr al mal. Feet that be swift in running into mischief. El testigo falso que habla mentiras. A false witness that speaketh lies. El que enciende rencillas entre los hermanos. And he that soweth discord among brethren. Oremos. Let's pray. Te damos gracias en esta noche, Señor. We give you thanks this evening, Lord. Por permitirnos estar juntos, Señor, en tu casa. For allowing us to be together in your house. Tú eres el Padre y nosotros tus hijos. You are the Father, we are the children. Y venimos a tu mesa a comer lo que tú quieres que comamos. And we come to your table to eat what you want us to eat. Déjanos, Señor, alimentarnos con gozo, Señor, en nuestras almas. Allow us, Lord, to feed our souls With joy. Padre, danos fe, danos fuerzas espirituales. Lord, give us faith, give us spiritual strength. Déjanos olvidarnos, Señor, de este cuerpo de carne. Allow us to forget about this bodies of flesh. Bendiga, Señor, a cada uno de mis hermanos y hermanas. Bless every single one of my brethren. Haznos libres en esta noche. Make us free this evening. Yo sé que el diablo siempre está presente. I know that the devil is always present. Tratando de estorbarnos en cada momento. Trying to disturb us in every moment. Reprende a Satanás, Señor. Rebuke Satan, Lord. Cúbrenos con tu sangre. Cover us with your blood. Y danos libertad en esta noche. And give us freedom this que evening. Que podamos ser libres para todo. And let us be free for everything. Para decir amén, para say creer, amen, to believe, para poder adorarte, darte gracias, to be able to worship you and give you thanks, escuchar tu palabra y hablarla, listen to your word and speak it, para poder estar en tu casa sin ningún obstáculo, to be able to be in your house without any obstacle. Bendice a mi hermano que traduce, bless my brother that is translating, dale la ayuda que él necesita, give him the help that he is needing, y ayuda a mis hermanos y hermanas, and bless my brothers and sisters, para que podamos entender esta palabra, Señor, so we can understand this word. Padre, estamos en los últimos días. Father, we are in the last days. Y no son muchos los que se salvan. And there are not that many that they're going to be saved. Solo unos pocos alcanzarán la vida eterna. Only a few will reach everlasting life. Y yo quiero que todos nosotros podamos estar contigo en este día final. And I want for every single one of us to be in that day, in that final day with you. Reprende a Satanás. Rebuke Satan. Limpia nuestra atmósfera. Clean our atmosphere. Bendice a nuestros niños. Bless our children. Y a sus madres también. And their mothers as well. Padre, y que no sea necesario estar afuera del culto. Let not be necessary to be outside of the service. Sino que permanecer poniendo atención hasta el final. But remain to be paying attention until the end. Nos pedimos tus bendiciones. We ask your blessings. En el nombre del Señor Jesucristo. In the name of the Lord Jesus Christ. Amén, Señor. Amen. Pueden sentarse. You may be seated. Vamos a tratar de terminar este tema en esta noche. We're going to try to finish this subject this evening. Llegamos a la séptima cosa que Dios odia. We reach to the seventh thing that God hates. Ahora, usted sabe, cada vez que Dios nos prohíbe alguna cosa o nos dice que no debemos hacerla. Now, when God prohibits us to do a thing or he tells us to not do it. Por supuesto, él suena como si fuera un mensaje muy negativo. It sounds like if it's a negative message. No hagas esto. Don't do this. Dios odia esto. God hates this. Pero hay una regla en la palabra de Dios. But there is a rule in the word of God. Cada vez que Dios dice no a algo. Every single time that God says no to something. Nos está diciendo sí a lo que es contrario. It's saying yes to what is the contrary. Ajá. Entonces, si él dice no cometerás adulterio, if he says thou shalt not commit adultery, está diciendo
que tenemos que ser fieles a nuestra pareja. He's saying that we have to be faithful to our partner. No está diciendo nunca te cases. He's not saying that you will never have to be get married. Sino que está colocando el matrimonio en un lugar especial. But he's placing the marriage in a very special place. Y cuando Dios dice que odia estas siete cosas. And when God says that he hates these seven things. Entonces, y las llama una abominación. And he calls them an abomination. O sea, lo peor de todo. The worst of all. Dios odia muchas cosas. God hates many things. Pero no hay muchas cosas a las que Dios llame abominación. But there are not many things that God calls abomination. Y ya estudiamos eso. And we studied that already. Entonces yo creo que siguiendo esta regla. If we follow this rule. Entonces si estas siete cosas son una abominación tan mala. If these seven things are such a bad great abomination. Entonces lo contrario debe ser una gran bendición. So the contrary must be a great blessing. Si Dios odia estas cosas, if God hates these things, de seguro Dios ama las cosas al contrario, ¿sí? Surely he loves the other things to the contrary. Entonces si tenemos esa lógica en nuestra mente, so if we have that logic in our mind, si dice que Dios odia el orgullo, ¿verdad? When God is saying that God hates the pride, es porque Dios ama la humildad. It's because sí. God loves humility. Tiene que ser. It has to be. Entonces, si dice que Dios odia la lengua mentirosa. If he says that God hates the lying tongue. David dijo Dios ama la verdad en el corazón. David said that God loves the truth in the heart. Una persona que dice la verdad. Of a person that says the truth. Aunque a ella misma le afecte. Even to himself affects him. Ama esa persona. God loves that person. Si Dios dice que odia que se derrame sangre inocente. If God is saying that he hates for innocent blood to be shed. Él también dijo bienaventurados los pacificadores. He also said blessed are those the peacemakers. Ajá. Entonces si dice que Dios odia la iniquidad. If he says that God hates iniquity. Entonces Dios ama a los que temen. So then God loves the ones who fear God. Es todo lo contrario, ¿verdad? It's all the contrary, right? Entonces, si Dios odia los pies que corren hacia el mal. So if God hates the feet that runneth towards wicked. Es porque Dios ama a los obedientes a su palabra. To mischief. That means that God loves the ones who are obedient to his word. Si Dios odia los testigos falsos. If God hates a false witness, ama los testigos verdaderos. Then he loves the true witness. Y aquí llegamos al final. And then we reach to the end. La última cosa dice que Dios odia el que enciende rencillas entre los hermanos. The last thing that God hates is he that sows discord among brethren. Ahora, usted ve que en inglés y en español hay una diferencia. Now, can you see that in English and Spanish there is a difference? Veamos el siguiente verso para que vea. Let us see the next verse. Ahí dice, en inglés dice, el que siembra discordia. In English says that sowed discord. En español, si lo traducimos. In Spanish, if we translate it. Ajá, diría, el que enciende enemistades. It would say that turns turns on lights up enmities. Ajá. Entonces eso dice en español. That's what entonces says in Spanish. Son dos cosas bastante diferentes. So there are two things completely different. De en inglés a español. In English to Spanish. Pero el hermano Branham cuando él predicaba usaba la Biblia en inglés. So when Brother Branham used to preach, he used to he used the Bible in English. Yo traté de encontrar la razón por la que en español fue traducido de esa manera. I tried to find the reason why in Spanish was translated in this way. Pero todas las de otras versiones But de la Biblia all the other versions of the Bible lo traducen exactamente igual que el inglés. They translated the same as in English. Porque en hebreo está escrito igual que en el inglés. Because in Hebrew it is written exactly like how it is written in English. Ahora ambas traducciones tienen sentido. So both of the translations have some sense. Porque dice el que enciende como encender el fuego.
¿Sí? Lights up, like lighting up a fire. Ajá. Entonces una enemistad es como encender el fuego. So an enmity is just is like turning on the fire. Y cuando hablamos sobre la lengua mentirosa, and when we speak about the lying tongue, vimos que el apóstol Santiago dijo, we saw that the apostle James said, que la lengua es un fuego. That the tongue is a fire. Que puede un fuego pequeño it's que, a small fire que puede encender un gran bosque. That can burn out a whole forest. Sabemos que eso es verdad. We know that that's the truth. Y hay muchas enseñanzas relacionadas a la lengua. There are many teachings related to the tongue. Como una persona usando su lengua puede encender una enemistad like a person using entre his tongue dos personas. Can light up an enmity among two people. Ahora no entre esa persona no, y otra persona. Not with the same person and another person. Sino entre dos personas completamente separados de ella. But of two other people completely separated. Pero si nosotros vamos a lo que está escrito en el inglés. But if we go to what is written in English. Este cuadro se hace muy grande. This picture becomes greater. Usted recuerda que si todos los seis son iguales y el séptimo es especial. You know that the first six are the same and the seventh is special. Y en este caso es lo mismo. And in this case it's the same. Cuando si nosotros lo vemos en la siguiente. So if we see it in the next. Entonces estaría escrito de esa manera. So it shall be written in this way. Yeah. Ajá. El que siembra discordia entre los hermanos. And he that soweth discord among brethren. Yo he escuchado muchos predicadores. I have heard many preachers. Al tomar esta escritura. To take this scripture. Y cambian la palabra discordia. And they change the word discord. Por discord. Muchas otras palabras. For many other words. Hay quien many habla others. De contiendas. There are some that speaks about. Contentions. Mm-hmm. Contentments. Hay quien habla de peleas. About other speaks about fights. Entonces el que siembra peleas. And they said that he that soweth fights. El que siembra enemistades. He that soweth enmities. Y hay muchas palabras que he escuchado yo que los ministros ponen en ese versículo. And there are many words that the ministers use to replace this word in this verse. Pero cuando Dios dijo en la palabra discordia. But when God said the word discord. Es una palabra muy grande. It's a very big word. Entonces ojalá que pudiéramos entender. So I hope we can understand. Cuando decimos discordia. When we say discord. Hablamos de sonido. We speak about noise, a sound. Hablamos de música. We are speaking about music. Entonces, usted sabe, hay un acorde. There is a chord. Ajá. Y un discorde. ¿Sí? And there is a discord. Ajá. ¿Escucha usted? Chord and discord. O sea, es un acorde. ¿Usted sabe lo que es un acorde? Do you know what is a chord? No, un acorde no es una nota. A chord is not a key in the key in the a note. Ajá, solo uno. It's not no. Just one single note. Casi siempre está hecho de tres notas. And normally it's always made of three other notes. Entonces eso es un acorde. That's an accord. That's entonces, a chord. Entonces, ellas son tres notas que están de acuerdo. So ¿sí? Those are three chords that are in agreement. Otra nota no está de acuerdo con ellas. Other note is not agreeing with them. Ajá. Entonces, no estar de acuerdo. So to not be agreeing. Eso significa no tener un acorde, ¿sí? That means to not have an accord. Ajá. Entonces, cuando las notas están juntas, tocadas correctamente. So when the notes are together, playing together. Se crea una armonía. An
harmony uh-huh. is created. Y la música está hecha de armonía. And the music uh-huh. is made of a harmony. Como aquella niña que encendió el radio. Like that child that turned on the radio. Y comenzó a sonar una de estas canciones modernas. And one of these modern songs start playing. Y dijo, o se arruinó el radio o se arruinó la música. And she said, or the radio is messed up or the music is messed up. Porque ahora ya no hay armonía. Because now there is not harmony. Ahora hay ruido nada más. There is just only noise. Pero Dios está hablando de algo que tiene armonía. But God is speaking about something that has harmony. Y todo lo que rompe la armonía. And anything that breaks the harmony. Es discordia. Is a discord. ¿Pueden entender eso, hermano? Can you understand that? ¿No es eso maravilloso? Isn't that amazing? Mira esta escritura. Look at this scripture. Es 2 Corintios 6:15. This is 2 Corinthians 6:15. Dice, ¿y qué concordia tiene Cristo con Belial? And what concord had Christ with Belial? Escucha la palabra concordia. Listen to the word concord. Es exactamente igual que un acorde. It's exactly the same as a chord. Ajá. ¿O qué parte el fiel con el infiel? And what agreement had the or what part had he that believeth with the infidel? ¿O qué concierto el templo de Dios con los ídolos? Or what agreement had the temple of God with the idols? La palabra que Pablo está usando, the word that Paul is using, que fue traducida concordia y acuerdo, that was translated to concord and agreement, es la palabra sunfonesis. Is the word sunfonesis. Es griego. Is Greek. Es de donde viene nuestra palabra sinfonía. Is where our word of symphony comes. Y esa es una palabra que el hermano Branham predicó muchas veces. And that's a word that Brother Branham preached many times. Y él invitaba a la gente a escuchar la sinfonía de Pedro y el Lobo. And he would tell the people to listen to the symphony of the Peter and the Wolf. Entonces, si usted tiene tiempo, búsquela. So if you have time, look it up. Es una cosa maravillosa. It's something amazing. Es una historia. It's a story. Porque eso es una sinfonía. Because that's a symphony. Es una historia contada por medio de la música. It's a story told by music. Y eso es exactamente el plan de Dios. And that's exactly the plan of God. Toda esta historia. All this story. De Génesis a Apocalipsis. From Genesis to Revelation. Está escrito en la hoja de música. It is written in the sheet of music. Ajá. Entonces, ahí está todo escrito. Everything is there written. Y cada uno de los actores. And every single one of the actors. Tiene que entrar en esa música. They have to enter into that music. Y hacer su parte. And play their part. Y si usted mira la sinfonía de Pedro y el Lobo. And if you look at the symphony of Peter and the Wolf. Han habido muy buenos artistas. There have been many very good artists. Que han interpretado la sinfonía en dibujos animados. That they have interpreted the symphony in cartoons. Entonces usted va a ver allí que hay un lobo feroz. So you're gonna see there is a roaring wolf. Ajá. Que él quiere comerse al pequeño niño Pedro. He wants to eat the little boy Peter. Y hay un pato. And there is a dog. Y hay un pajarito. And there is a little bird. Y hay un cazador. And there is a hunter. Y hay un anciano que es su abuelo. And there is an old man that is his grandfather. Y cada uno de estos personajes es un instrumento diferente. And every single one of these characters are a different instrument. Y es algo maravilloso. And it's something amazing. Entonces el hermano Branham dice que la palabra de Dios es lo mismo. So Brother Branham says that the word of God is the same thing. Dijo, lo primero es que esto fue una inspiración. The first thing is that this was an inspiration. Estuvo en la mente del compositor. This was in the mind of the composer. Y él escribió toda esa música en la hoja de música. All the music in the sheet of music.
Dijo él, pero si usted no le interesan las sinfonías. So if you don't care about symphonies. Usted bosteza y se duerme. You yawn and you fall asleep. No haya nada hermoso en eso. You don't find anything beautiful in it. Yo creo que estaría mejor mirando una cumbia o un rock and roll. I would believe that you will be better listening to a cumbia or a rock and roll. O porque eso deleita la carne. Because that delights the flesh. Pero esta la sinfonía es para gente que le interesan esas cosas. But the symphony is for people that they are interested in it. Entonces dice el hermano Branham, so Brother Branham said, que el director tiene que entrar en el mismo espíritu del compositor. That the director has to enter in the same spirit that the composer. Usted sabe, él tiene un palito, una varita. You know that he has a little stick. Y él tiene que hacer movimientos. And he has to make movements. Son señales. They're signals. Y cada uno de los músicos. And every single one of the musicians. Tiene una parte en esa sinfonía. He has one part in that symphony. Cada instrumento. Every instrument. Ahí está un hombre con un gran instrumento gordo así. There is a man with a big instrument, a very fat instrument. Y ahí está una persona con un pequeño triangulito así. And there is de a metal. Person there with a little metal triangle there. Que solo le hace ting. That only does, you know, the thing. Pero si eso no está, la sinfonía no está completa. But if that is not there, the symphony is not completed. Dice, hey, yo no soy un predicador. You say, oh, I'm not a preacher. Pero si usted no está allí. But if you are not there. La sinfonía no está completa. The symphony is not complete. No es lo mismo. It's not the same. Entonces el director. So the director. Él tiene que hacer las señales. He has to... He has to make the signs. De acuerdo a la hoja de música. According to the sheet of the music sheet. Pero tiene que entrar en el espíritu del director. But he has and the director. Del compositor, perdón. But he has to enter into the spirit of the composer. Porque si no, él va a tocar algo diferente. Because if not, he's gonna play something different. Va a cambiar el ritmo. He's gonna change the rhythm. Va a hacer una señal donde no es correcto. He's gonna make a sign where there is not right. Va a arruinar toda la sinfonía. And he's gonna mess up all the symphony. Y tiene que ser perfecta de principio hasta el final. And he has to be perfect from the beginning aquí to the end. Aquí es donde el hermano Branham entra en el espíritu. Here's where Brother Branham enters in the spirit. Y comienza a hablar en contra de esta generación. And he starts speaking against this generation. Y dicen, ¿creen ustedes que yo estoy loco? And he said, do you think I'm crazy? Yo les estoy diciendo a ustedes. I am telling you. Todos ustedes ministros. All of you ministers. Han sacado a la iglesia del espíritu del compositor. You have gone out the churches out of the spirit of the composer. Y están haciendo señales a la gente que no están en la hoja de música. You're making signs to the people that they're not in the musician's chair. Y esto se pone tremendo. And this becomes tremendous. Entonces le invito a escuchar el sermón Shalom. Then I advise you to listen to the sermon Shalom. Del año 64. Year 64. Y usted va a escuchar una enseñanza amplia sobre eso. And you're going to listen a teaching, a great teaching about this. Entonces Dios no es autor de confusión. God is not an author of confusion. Dios es autor de armonía. God is an author of harmony. El mundo lo prueba. The world proves it. La luna se aleja un poco de la tierra. The moon separates itself a little bit from the earth. Y las aguas del mar cambian su posición. And the waters of the sea change their position. Hablábamos con uno de nuestros hermanos uno de estos días. We spoke one of our brethren one of these days. ¿Cómo saben los árboles que el otoño ya llegó? How does the trees know that the fall is already here? Nadie aquí en la tierra les dice. Nobody here on earth tells them. Esos árboles conocen el paso de los astros. Those trees know the steps of the stars. ¿Han escuchado acerca del equinoccio? Have you ever heard about the equinox? Eso es algo equinox. Que sucede ahí arriba en el espacio. That's something that happens over there in the space. Y los árboles en la tierra pueden percibir.
And the earth, and the trees in the earth can perceive it. Y los animales, and y the las animals, plantas. And the plants. Porque toda la creación de Dios es una armonía. Because all the creation of God is a harmony. Entonces Dios quiere a su pueblo en armonía. Because, and then God wants his people in harmony. No, escuche. Listen. No los unos con los otros. Not with one another. Sino con la hoja de música. But with the music sheet. Muchas veces no hay armonía many entre times, hermanos. There is not harmony among brethren. Pero ¿quién dice que somos hermanos? But who says that we are brethren? Tal vez ni siquiera somos hermanos. Probably we are not even brethren. Dios quiere que su pueblo esté en armonía con su palabra. God wants for his people to be in harmony with his word. Y los hijos de la palabra entrarán en la sinfonía. And the children of the word will enter in the symphony. Y los hijos que no son de la palabra. And the children that are not of the word. Jamás entrarán en la sinfonía. They will never enter in the symphony. No tienen el oído. They don't have the ear. Cosa más asombrosa. Tremendous. Entonces, los músicos con sus instrumentos. The musicians with their instruments. Tienen que seguir al director de la edad. They have to follow the conductor of the age. Y usted ve que la gente ha rechazado a ese director. Now you can see that the people has rejected that conductor. Por eso el Espíritu Santo dijo. That's why the Holy Spirit said. ¿No saben ustedes que yo he hecho algo grande para ustedes en este tiempo? Don't you know that I have done great things for you in this time? He enviado un hombre para que sea mi boca en esta generación. I have sent a man to be my mouth in this generation. Y haré que grandes cosas, grandes bendiciones vengan sobre aquellos que reciben esta palabra. And I will make for great blessings to come for those who listen to these words. ¿Puede entender ahora lo que significa armonía? Can you understand now what harmony means? Un acorde. An accord. Son. Escuche esto, hermano. Listen to this, brother. Armonía, harmony, no significa que todos seamos iguales. Doesn't mean that we all have to be the same. Cuando hay un acorde en el piano, an accord in the piano, las tres notas son diferentes. The three notes are different. Pero juntas, but together, hacen un acuerdo. They come up with an agreement. ¿No es eso maravilloso? Isn't that amazing? Eso es maravilloso. That's something amazing. No tenemos que ser iguales. We don't have to be the same. Nosotros, los seres humanos, nos engañamos a nosotros mismos. We the human beings deceive ourselves. Y queremos que todas las personas piensen como nosotros. And we want for all the people to think the same as us. Actúen como nosotros. Act like us. Sientan como nosotros. Feel like us. Y eso es un error. And that's a mistake. Es imposible. It's impossible. Porque Dios no crea dos iguales. Because God doesn't create two people the same. Eso es lo asombroso del matrimonio. That's the amazing thing about marriage. Porque si usted está buscando en el internet. Because if you are looking in the internet. Su media naranja. Your other half. Que no existe. That doesn't exist. Porque los seres humanos no son naranjas ni nada por ni nada que se parezca. Because the human beings are not oranges or anything that is like. La cosa maravillosa del matrimonio. The marvelous thing about marriage. Es que Dios junta dos cosas totalmente diferentes. That God puts together two different things. Y la armonía viene cuando están de acuerdo. And the harmony comes when they are in an agreement. No cuando somos iguales. No, when we are the same. Si no, Dios hubiera creado solo hombres. If not, God would have created only men. O criar solo mujeres. Or only women. Todo el tiempo la gente ha creído eso. All the people, all the people have, all the time has created, has believed that or thought about that. Soñado con eso. Dreamed about that. Un mundo donde no existan hombres. Solo a world where men doesn't exist, only women. Claro, se moriría la of última course. Y ahí terminaría the last one la humanidad. Will die and the humanity will die in there. Y, pero por lo menos morirían platicando. But fortunately, they will die talking. Pero Dios no creó, no, ni siquiera hizo. Y mire, Dios tomó a Adán. God took Adam. Y lo separó. And separated. Y hizo dos cuerpos diferentes. And he created two different bodies. Y dos naturalezas diferentes. And two different natures.
Y los colocó separados. And he separated them. Y después los mandó que se unieran. And then he said, he asked them to join again. ¿No es algo maravilloso eso? Isn't something that amazing? Hermano, no es que seamos iguales. It's not that we are the same. La armonía viene de cosas diferentes. The harmony comes from different things. Pero cuando esas cosas están en su lugar. But when those things are in its place. Eso es lo que el hermano Branham nos ha enseñado, hermano. That's what Brother Branham has taught us. Eso es un sistema solar, dijo el hermano Branham. That's a solar system, said Brother Branham. No todos los planetas son soles. Not all the planets are suns. Hay lunas. There are moons. Hay planetas. There are planets. El Júpiter gigante. Jupiter, so huge. Y el pequeño Mercurio. And the little Mercury. Y el gran sol. And the great sun. Pero allá está enojado Saturno. But Saturn is over there. Porque upset. Él quiere ser la tierra. Because he wants to be the earth. No, todo es perfecto. No, everything is perfect. Mientras cada uno se quede en su lugar. But every single one remains in their place. Eso es maravilloso. That is amazing. Y el hermano Brennan dice. And Brother Brennan said. Que un reloj. ¿Se acuerda de los relojes antiguos? That a watch. Do you remember about the old watches? Ahora todo es electrónico. Everything now is electronic. Pero en el tiempo antiguo. But in the old time. Esas muchas pequeñas piezas. Those many little pieces. Que están trabajando. That they are working. Haciendo diferentes cosas. Making different things. Y usted solo mira las agujas. And you only see the needles. Pero usted no mira todo lo que hay atrás. But you don't see everything that is behind. Uh-huh. Correct. Pero atrás de esas dos agujas. But behind those two needles. Cada pieza está en su lugar. Every piece is in its place. Dando la hora exacta. Giving the right hour. La gente solo right mira al pastor, hermano. The people only sees the pastor. Pero realmente, but cada truly, miembro en su lugar hace la iglesia. Every member in his place makes the church. Cada parte de nuestro cuerpo es diferente. Every part of our body is different. Eso es lo que el apóstol Pablo enseñó. That's what the apostle Paul taught. Dios no crea ladrillos. God doesn't create bricks. Los ladrillos son hechos con molde. Bricks are made with a mold. Y si hay un defecto en el molde, if there is a defect in the shaping in the mold. Ajá, entonces todos van a llevar ese defecto. So all of the bricks will carry that defect. Pero Dios nunca pidió ladrillos. But God never asked for bricks. Para hacer el altar, él quería que cada piedra fuera diferente. For to make the altar, he requested for every stone to be different. Pero todos juntos. But all together. ¿Usted sabe cómo se hacía el altar en el tabernáculo, en el templo? Do you know how the altar in the temple was made? Se necesitaba una gran piedra. They needed a big stone. No podía usted darle un golpe. You couldn't give it a hit or something. Era una gran piedra. It was a huge stone. Y sobre esa gran piedra. And upon that great stone. Usted tenía que comenzar a formar el altar con pequeñas piedritas. You had to start forming the altar with little stones. Y usted miraba el altar. And you will see the altar. El altar de sacrificio de Dios. The altar of sacrifice of God. Dando ese olor agradable en la presencia de Dios. Giving that sweet perfume in the presence of God. Y la gente alrededor solo podía ver las pequeñas piedras. And the people around was able to see just the little stones. Pero no podían ver la piedra grande que estaba. But they couldn't see the great stone that was in the middle. Que estaba deteniéndolas a todas. That was holding them all. Y todas las demás estaban edificadas sobre ellas. And the other stones were edified upon them. Esa es la forma en la que Dios edifica. That's the way how God Dios toma una piedra de aquí, otra piedra de allá. God takes a stone over here and a stone over there. Y no puede ocupar una herramienta y cortarle una parte. And you cannot grab a tool and cut it in half. Solo tiene que encontrar su lugar. You only have to find a place. Y es perfecta. And it's perfect. Cada uno de nosotros. Every single one of us. Piedras vivas. We're living stones. En la casa de Dios. In the house of God. Para la gloria de Dios. For the glory of God. Cristo el fundamento. Christ the foundation. Oh, ojalá que cada uno de nosotros entendamos. I hope every single one of us can understand. Amen.
El hombre y la mujer no son iguales. The men and the women are not the same. Pero si cada uno encuentra su lugar en la escritura, if every single one of us find up their place in the scripture, hay armonía en el hogar. There's harmony in the place. In the padre, la madre, the father, the mother, los hijos, the children. Pero cuando se rompe la armonía. But when the harmony is broken. Eso lo dijo el hermano Branham muchas veces. Branham said it many times. Cuando uno se sale de su lugar. When one gets out of its place. Toda la armonía del jardín del Edén se rompió. All the harmony of the Garden of Eden broke. Cuando Eva se salió de su lugar. When Eve got out of its place. Si ella hubiera permanecido allí. If she would remain in there. No importa cuántos diablos hubieran venido a la tierra. No matter how many devils would come to the earth. Nada hubiera pasado. Nothing would have happened. Ahora volvamos a la palabra discordia. Let's go back to the word discord. Escuche esto. Listen to this. Discordia es algo que rompe la armonía. Discord is something that breaks the harmony. Que saca a una nota de su lugar. That casts out a note from its place. Y cuando una nota sale de su lugar. And when a note gets out of its place. Hay más notas que dependen de ella. There are many notes that depends on it. Entonces esa nota sacará a las demás. Then that note will cast out the rest. Entonces toda la sinfonía será destruida. Then all the symphony will be destroyed. Eso es discordia. That's discord. Y Dios odia la discordia. And God hates the discord. Pero ahora vamos más adentro. But let us go deeper. El que siembra discordia. He that soweth discord. Mire esa palabra. Look at that word. Ya estuvimos viendo la obra del diablo en estas 7 cosas. Were you seeing the word of the devil in these 7 things? Hemos visto cómo él ha obrado de la misma manera desde antes de la fundación del mundo. We saw how he has been working from the foundation of the world. Allá cuando todo comenzó. There where everything started. Y él sigue trabajando. And he keeps working on. Y Dios sigue trabajando. And God keeps working. Entonces, pues, si, o escúcheme, hermano. So listen. ¿Qué hora es? What time is it? Okay. Si Dios dice, if God says, sembrar discordia. To sow discord. Eso quiere decir que la discordia es una semilla. That means that the discord is a seed. ¿Sí? Correct. Porque solo una semilla se puede sembrar. Because only a seed can be planted. Por eso es que yo veo que esta traducción es más profunda. That's why I think that this translation is more deep. Porque cuando usted enciende un pleito. Because if when you light up a fight. Ese es un fuego y de entonces el fuego se apaga. There's a fire and then the fire will turn off. Pero cuando usted siembra una semilla, but when you plant a seed, eso va a tomar tiempo. That will take a while. Hasta que nazca, crezca, until it's se born, reproduzca, grows up, reproduces itself. Porque la ley de Dios, because the law of God, es que toda semilla se tiene que reproducir de acuerdo a su género. Is that every seed has to reproduce according to its kind. Entonces, si la discordia es una semilla. So if a discord is a seed. Hebreo. Hebrew. Cera. Cera. Semilla. Seed. Y ya estudiamos muchas veces. And we studied many times. Que las plantas tienen semillas. That the plants have seeds. Los animales tienen semillas. The animals have seeds. Los seres humanos tienen semillas. The human beings have seeds. Dios tiene semillas. God has a seed. Y el diablo tiene semillas. And the devil has a seed. Entonces, esta semilla. So this seed. Tiene que tener un padre. It has to have a father. ¿Sí? Y un terreno donde ser sembrado. In a field to be planted on. Y tiene una naturaleza. And he has a nature. De acuerdo a su padre. The same as his father. Es algo terrible. Something terrible. Preach on, amen. La discordia. The discord. Es una semilla. It's a seed. Y el hermano Branham le cambió la palabra.
And Brother Branham changed the word. Y aquí se vuelve una bomba atómica para nosotros. And this becomes an atomic bomb for us. Porque dijo, ¿qué es discordia? What discord means? Es discrepancia. Is discrepancy. Y predicó el mensaje, la simiente de discrepancia. And he preached the message, the seed of discrepancy. Porque hay alguien sembrando. Because there is someone sowing. Y Dios aborrece, Dios odia. And God hates. Al sembrador de discordia. The sower of discord. El sembrador de discrepancia. The sower of discrepancy. Y aquí la cosa crece. And the thing here now grows up. Vaya y escuche ese sermón. Go and listen to that tape. Por favor, escúchenlo. Please, listen to it. La discrepancia es una semilla. The discrepancy is a seed. Por lo tanto, la discrepancia tiene una naturaleza. So the discrepancy has a nature. Y tiene una cosecha. And it has a harvest as well. Habrá una cosecha de discrepancia. There will be a harvest of discrepancy. ¿Y usted sabe lo que discrepancia significa? Do you know what discrepancy means? Es algo que no está de acuerdo. It's something that is not in agreement. Es discordia. It's discord. Entonces, so, la naturaleza de la discordia. The nature of the discord. La naturaleza de la discrepancia. The nature of discrepancy. Es que esta persona. Is that this person, el sembrador the de sower discrepancia, of discrepancy, el sembrador de discordia, the sower of discord, escuche, listen, no soporta la unidad. He cannot stand unity. Correcto. No puede soportarlo. He cannot stand it. Tiene que separarlo. He has to separate it. Esa es su naturaleza. That's his nature. Es como una oveja y un cerdo. It's like a sheep and a pig. Sí. Usted puede, dijo el hermano Branham, bañar un cerdo. You can wash a pig. ¿Y cree usted que un cerdo está contento estando limpio? And do you think a pig is happy to being clean? No, usted tendría que amarrarlo. No, you will have to tie him up. Pero en el momento en que lo suelte. But in the moment that you let him go. Él correrá la suciedad. He will run to the mud. Pero él no puede soportar la limpieza. But he cannot stand the cleanness. De la misma manera, esta simiente. The same seed. Este sembrador de discrepancia. This sower of discrepancy. No puede soportar la unidad. He cannot stand unity. No puede soportar el amor. He cannot stand love. Correcto. Porque Dios es amor. Because God is love. Y esta simiente de discrepancia. And this seed of discrepancy. Viene de otro padre. Comes from another father. Del padre que la sembró allá en el cielo. The father that sowed it up there in heaven. Y él ha seguido sembrando. And he has been keeping sowing. Desde el jardín del Edén hasta from aquí. From Garden of Eden until here. ¿Qué hizo con Eva? What did he do ella with Eve? Fue el terreno. She was the field. Donde él sembró la simiente de discrepancia. Where he sowed the seed of discrepancy. ¿Ve usted que la número siete es? Can you see that the number seven is greater? Grande. Toma la Biblia entera. He takes the whole Bible. De Génesis a Apocalipsis. From Genesis to Revelation. Desde la siembra hasta la cosecha. From the sowing to the harvest. Estamos en el tiempo de la cosecha. We are in the time of harvest. Cuando la simiente de discrepancia mostrará su verdadero rostro. When the seed of discrepancy will show its real face. Ellos odian la paz. Hate the peace. Odian el amor. They hate love. Odian la unidad. They hate unity. Escuche esto, hermano. Listen to this, brother. Un sembrador de discordia. One sower of discord. Nunca va a cambiar. He will never change. Porque es su naturaleza. Because it's his nature. Mire, ellos van a entrar a una iglesia. They will enter into a church. Y van a separar el compañerismo. And they will separate the fellowship. Ellos saben cómo sembrar. They know how to sow.
No necesitan hacer grandes cosas. They don't need to do great things. Pequeñas palabras. Little words. Pequeñas actitudes. Little attitudes. Solo pequeñas miradas. Only little sights, little looks. ¿Se acuerda usted que leímos eso en la escritura? Do you remember that we read that in the scripture? El hombre perverso que habla con los ojos. Of the evil man that speaks with his eyes. Que habla con los pies. That speaks with his feet. Aún con los dedos. Even with his fingers. Oh, una sencilla movimiento de sus manos. Oh, a simple movement of his hands. Un movimiento de sus ojos. A movement of his eyes. Puede sembrar cizaña. He can sow. Correcto. Cucumber. Tares. Yeah. Okay. Puede sembrar cizaña entre el pueblo. He can sow tares among the people. No necesita traer la cosecha en ese momento. You don't have to bring the harvest at that time. Solo está sembrando. He's only sowing. Y esa persona no puede cambiar porque esa es su naturaleza. That person cannot change because that's his nature. Ellos se vienen a la iglesia. They come to the church. Y pelean por doctrina. And they fight for doctrine. Pelean por el pastor. They fight for the pastor. Pelean por cualquier cosa. They fight for anything. Porque lo que quieren es dividir. Because what they want is to divide. Pero realmente a ellos no les importa Dios ni la palabra. But truly to them, they don't care about God or the word. Ellos están siendo guiados por su naturaleza. They are being guided by his own nature. Ellos son hijos de discrepancia. They are children of discrepancy. Y cuando la iglesia se hace pedazos. And when the church is splits up. Y ellos se llevan un pedazo por allá lejos. And they take a piece over there farther away. ¿Eso termina el problema? That ends the problem? No, no. Ellos volverán a dividir ese pedazo. They will end up dividing that same piece again. Porque donde quiera que ellos pongan su pie. Because in every place that they put they place their feet. Ese es el único trabajo que ellos tienen en este mundo. That's the only job that they have in this world. Su presencia es causa de divisiones. Their presence is a cause of divisions. Y Dios los odia. And God hates them. No importa si son ministros. It doesn't matter if they are ministers or members. Por sus frutos los conoceréis. By their fruit ye shall know them. Allí están. There they are. Es algo terrible. Something terrible. Es lo mismo con los hombres y las mujeres. It's the same with men and women. Cuando una persona odia la unidad del hogar. When a person hates the unity of home. Va a usar cualquier excusa para destruir el hogar. They will use any excuse to destroy the home. Y se va a ir, si es un hombre va a buscar otra mujer. And if it's a man, will find another woman. Pero ¿qué es lo siguiente que pasa? But what the next thing that happens? También se va a separar de aquella mujer. Will leave that woman as well. Y si toma otra, se separará de ella también. And if he takes another one, he will separate her. Lo mismo pasará con una well. Mujer. The same will happen with porque a woman. No es realmente no hay ningún problema because alrededor. Truly there is no problem around him. Es around la them. Naturaleza que está en ellos. Is their nature that is within them. Sembrar discordia, eso es todo. To sow discord, that's it. Donde quiera que ellos estén van a hacer lo mismo. Anywhere they are at, they will do the same thing. That's right. Que Dios tenga misericordia de nosotros. May the Lord y nos haga entender. Mercy on us and let us understand. Hay una historia que cuentan los en China. There is a story that the Chinese people tell. Dice que un escorpión quería cruzar un río. He says that an scorpion wanted to cross a river. Dijo, pero no podía. But he couldn't. Entonces había una rana. So there was a frog in there. Y dijo, oye rana. And he said, hey, ayúdame. Frog. Ayúdame a cruzar el río. Help me to cross the river. Y dijo, ¿cómo puedo hacer eso? How can I do that? Y dijo, déjame subirme a tu espalda. Let me go up to your in your back. Tú puedes nadar. You can swim. Dijo, no, yo no haré eso. So the frog said, no, I won't do that. Dijo, porque si te me acercas, me vas a picar y me voy a morir. Because if you get close to me, you're gonna sting me and I'm going to die. Y el escorpión le dijo, no tiene sentido. And the scorpion said, that doesn't make sense. Si yo te pico, los dos nos morimos. If I sting you, we both die. Los dos nos ahogaremos. We will both will drown. Y la rana dijo, tiene sentido. And the frog said, that makes sense. Dijo, puso al escorpión en su espalda. And he placed the frog placed the scorpion in his back. Y comenzó a cruzar el río. And he started crossing the river. De pronto el escorpión dijo, suddenly the scorpion said, lo siento, no puedo evitar. I'm sorry, I cannot avoid it. Y lo picó. And he stung him. Y los dos se ahogaron. And both of them died. Eso es. That's it.
No se puede cambiar la naturaleza. You cannot change the nature. Hermano, usted dice, pero Dios sí puede, hermano. And you can say, God, but God can, brother. Pero no lo va a hacer. But he won't do it. Porque no son sus hijos. Because it's not, they are not their children. His children. Dios puede. God can. Dios puede hacer cualquier cosa. God can do anything. Pero esta historia no comenzó ayer. But this story didn't begin yesterday. Esta historia comenzó en el, antes de la fundación del mundo. This story began before the foundation of the world. Y él, ese sembrador, ha estado sembrando esa simiente de discrepancia. And the sower has been sowing that seed of discrepancy. Dice el hermano Branham, desde el primer amanecer. Brother Branham said, from the first sunset. Sunrise. Sunrise. Oh, escuche eso, hermano. Listen to that, bro. Es algo terrible. Something terrible. ¿Usted sabe que la vida no se puede detener? You know that you cannot stop life. Si usted pone una semilla en la tierra, if you place a seed on the earth, y pone concreto sobre esa semilla, and place concrete upon that seed, esa semilla va a buscar, that seed will look for, y va a crecer torcida, and will grow up all twisted, pero va a encontrar una pequeña entrada, but will find a little hole, para poder ir y ver la luz del sol. To be able to go out and see the light of the sun. La vida no se puede detener. Life cannot be stopped. Eso es todo. That's it. Ninguna vida se puede detener. Any life can be stopped. Por eso Jesús dijo. That's what Jesus said. Que las puertas del infierno no prevalecerán contra la iglesia. That the gates of hell shall not prevail against the church. Ya estudiamos las edades de la iglesia. We already studied the church ages. Los millones de cristianos muertos. The millions of Christians dead. Los mártires. The martyrs. ¿Cómo cruzó la iglesia hasta este día? How did the church cross until la this vida day? Va a encontrar una manera. The life will find a way. Sí, no hay manera de detenerlo. Yes, there is no way to stop it. Pero hay una vida en esta simiente but también. There is a life in this seed also. Esta simiente de discrepancia también tiene vida. This seed of discrepancy has a life as well. Por eso es imposible detenerlos. That's why it's impossible to stop them. Ellos llegan y destruyen. They come and destroy. Y dice, y uno se pregunta. And you ask. Sí, es tan claro que están mintiendo. It's so clearly that they are lying. ¿Por qué la gente los sigue? Why the people follows them? Pero es que hay un poder. But there is a power. Hay una vida en esos sembradores. There is a life in those sowers. Que van a cumplir con el trabajo con el que nací para el que nacieron. That they will fulfill the job that they were born for. Espérese que se levante el anticristo. Wait until the antichrist raise up. Y el mundo diga, ahí and the world está says, nuestro Dios. Our God is there. Y usted dice, ¿cómo pueden decirlo? And you say, how can they say it? El hermano Branham dijo, said, hay un poder engañoso. There is a deceiving power. Que está respaldando a esos sembradores. That is backing up those sowers. Por eso tenemos que predicar el evangelio con confianza. That's también. Why we have to preach the gospel with confidence. Porque en este mensaje hay un poder. Because in this message there is a power. Por eso es ahí es donde está el gran misterio. That's why the great mystery is. Una persona puede sentarse, escuchar y no reacciona. How can a person stay there sitting down to listen and they don't react? Y una persona se sienta, escucha una vez y dice eso es la verdad. And a person sits down, listen to it one time and they say that's the truth. Es un misterio. It's a mystery. Porque es vida. Because it's life. La vida tiene maneras misteriosas. Life has mysterious things, Brother Brennan said. Mysterious ways. Mysterious ways. Hay una escritura que dice. There is a scripture that says. Que el envidioso. That. Siembra discordias. The envious. Envious, discord. Imagínese. Ya ahora le puso un nombre. And then he placed a name. Envidioso. Envious. ¿Te sabe lo que es la envidia? Do you know what envy is? La hemos visto. We have seen it. Pero muchas veces no sabemos lo que es. But many times we don't know what it is. Mire, un envidioso. So an envious. Es el más grande admirador que una persona tiene. Is the greatest fan that a person has. Lo admira tanto. He admires him so much. Que le duele.
that it hurts him. Oh, wow. It's so painful. Terrible, ¿verdad? It's terrible, huh? Lo admira tanto. He admires him so much. Pero sabe que no puede tener lo que el otro tiene. But knows that he won't have what the other one has. Entonces le duele. And then it hurts him. Y como no puede and tenerlo, because he cannot have it, prefiere destruirlo. He prefers to destroy it. El envidioso más grande de todo el universo. The greatest envious of all the universe. Es Satanás. Is Satan. El hermano Branham dijo. Brother Branham said. Que él deseaba tener un reino como el de Miguel. That he desired to have a kingdom like Michael. Pero no lo tenía. But he didn't have. Así que anda haciendo todo esto. So he's doing all this. Por pura envidia. For just an envy. La Biblia dice. The Bible says. Que hay muchos hombres parados en el púlpito por pura envidia. That there are many men standing in the pulpit just for envy. No están predicando a Dios. They're not preaching God. Solo están desahogando su envidia. They are just letting out their own envy. Sí. Yes, they are. Es algo terrible. Por eso dicen que la envidia es peor que el hambre. That's what they said, that the envy is worse than hunger. Mata más rápido. It kills faster. Wow. Y cuando un envidioso se separa de la persona a la que admira. And when an envious person separates himself from the person that he admires, él no se va en paz. He will not go in peace. Sino que va a hacer todo lo posible por destruir a aquella persona. But he will do anything possible to destroy that person. Y cuando Satanás se fue del cielo, and when Satan left heaven, con tanta envidia en su corazón, with so much envy in his heart, todo lo que ha estado haciendo, everything that he has been doing, es construir un reino para demostrarle a Dios que sí podía, is building a kingdom to show God that he was able to. Que él podía ser igual de grande y adorado que Dios. That he was able to be the same as great as God and to be worshipped as God. Es algo asombroso. Something amazing. Vamos a terminar. I'm gonna finish. Sembrar discordia. To sow discord. Sembrar discrepancia. To sow discrepancy. Discrepancia. Discrepancy. Hacia la palabra de Dios. Towards the word of God. Ahora, a veces hay enemigos así en la familia. Now, sometimes there are enemies like in the families. Pero ese no es lo que Dios odia. But that's not what God hates. Dios odia los que siembran discrepancia. God hates the ones who sow discrepancy. Contra la palabra de Dios. Against the word of God. Espíritus seductores contra la palabra de Dios. Enticing spirits against the word of God. No es solo que tengamos problemas y seamos enemigos entre nosotros. It's not about just to have problems to be enemies one another. Lo que él quiere es romper el poder de la palabra que nos une. What he wants is to break the power of the word that joins us together. Él está en contra de la palabra. He's against the word. Y la iglesia depende de la palabra. And the church depends on the word. Si la palabra se rompe, if the word breaks, todo se rompe. Everything breaks. Así como Adam y Eva en el principio. Like Adam and Eve in the beginning. El ataque de Satanás no fue contra Eva. The attack of Adam was not Satan. It was not against Eve. Fue contra la palabra. It was against the word. Rompiendo la palabra. Breaking the word. Todo se rompía. Everything would break. Y después los vemos. And then we saw them. La mujer que me diste por compañera. The woman that you gave me for a partner. La serpiente me engañó. A partner. The serpent deceived me. Dijo echándose la culpa el uno al otro. Blaming each other. Mostrando que la unidad se había roto. Showing that unity was broken. Es algo impresionante. Something amazing. Cuando nosotros sembramos un campo. When we sow a field. Con la buena semilla. With a good seed. Antes hay que arrancar toda la mala hierba. Before you have to remove all the bad weed. De eso es normal, ¿verdad? That's normal, right? Porque si dejamos eso allí. Because if we leave that there. Eso le va a hacer daño a la buena semilla. That will do harm to the good seed. Entonces después sembramos la buena semilla. And after that we sow the good seed. ¿Y eso es todo? And that's it? Nos sentamos a esperar. We sit down to rest, to wait. Todo campesino sabe. Every farmer knows.
que tiene que regresar al campo todo el tiempo. That he has to go back to the field every all the time. Porque ahí hay semillas cayendo todo el tiempo. Because there are seeds falling all the time. Y tiene que continuar limpiando. And he has to be keep cleaning them. Tiene que continuar limpiando el campo. He has to keep cleaning the field. Quitando todas las cizañas que vayan naciendo. Removing all the tares that are being born. Todas las semillas que están en discordia contra la palabra. All the seeds that are in discord against the word of God. Es algo asombroso. Something amazing. Hay una escritura que nosotros conocemos. There is a scripture that we know. Que Pablo dijo que ninguna raíz de amargura brotara entre nosotros. That Paul said that don't let any root of bitterness to come out in us. ¿Ve usted? Can you see? Entre nosotros, sí. Among us. Ajá. Entonces ahí están las semillas. So the seeds are there. Brotando todo el tiempo. Springing. Sprouting. Sprouting. Sprouting all the time. Sprouting all the time. Es algo asombroso, pero Pablo lo dijo. But Paul said it. Y dijo también. Also said. Que a través de esa raíz de amargura. That through that root of bitterness. Muchos pueden ser contaminados. Many can be contaminated. ¿Ve usted? Entonces, cuando dice la Biblia contaminar. So when the Bible says to contaminate. ¿Se acuerda usted ahora esa palabra que está de moda? Do you remember that word that is right now is trending right now? Uh-huh. Es como decir algo tóxico. It's like to say something toxic. Uh-huh. Un hombre tóxico. A toxic man. A woman, a toxic woman. Suena tan feo, ¿verdad? It sounds so horrible, right? ¿Pero sabe usted lo que es algo tóxico? But do you know what a toxic, something toxic is? Algo tóxico es algo venenoso. Something toxic is something poisonous. Cuando toca algo, when it touches something, it damages it. No hay paz allí. There is no peace in there. Entonces, ojalá que pudiéramos entender. So I hope we can understand. ¿A dónde están esas personas tóxicas? Where are those toxic people? ¿Pero qué tenemos que hacer nosotros? But what do we have to do? Si somos hijos de Dios. If we're children of God. Permanecer arrancando las malas semillas. Keeping ourselves, pulling out those bad weeds. No quiere decir que no van a venir. It doesn't mean that they're not going to come. Quiere decir que las tenemos que arrancar. That means that we have to pull them out. Nosotros no somos ángeles. We are not angels. Pero si no las arrancamos. But if we don't pull them out. Somos culpables. We are guilty. Terminemos. Acabo de tanto aquí. There's so much. Vamos a terminar. No sé ni con qué. Es mucho. Estoy saltando varias cosas. I'm jumping many things. Como esta escritura que dice. Like this scripture that says. Sed templados y velad. Be vigilant and watch. Uh-huh. Be vigilant and watch. Be vigilant and watch. Porque vuestro adversario, el diablo. Because your adversary, the devil. El sembrador de discordia. Uh-huh. The sower of discord. Anda buscando a quien devorar, ¿sí? Is looking out to who shall devour. Como un león. Like a lion. Cuando dice la palabra be vigilant o ser templados y velad. When the word vigilant it says, be sober, you know, be sober. Be sober. Uh-huh. Be sober. ¿Usted sabe lo que es ser sobrio? Do you know what be sober means? Bueno, sabemos lo que significa ser ebrio, ¿no? We know what it means to be a drunk. Entonces, ser sobrio es lo contrario a ser ebrio. To be sober is the contrary to be drunk. Correcto, ¿verdad? Yes. Correct, entonces, right? Cuando una persona está ebrio. So when a person is drunk. Él no tiene control de sí mismo. He doesn't have control over himself. ¿Sí? Sino que está intoxicado. But it's intoxicated. Entonces esta cosa que tiene en su cuerpo lo está controlando. So this thing that he has in his body is controlling him. Él no tiene control. He doesn't have control.
hay algo más controlándolo a él. There's something else controlling him. Pero si Dios nos llama a ser sobrios, but if God is calling us to be sober, quiere decir que tenemos que tener control. That means that we have to have control. Nosotros tenemos que tener el control. We have to have control. That's right. El hermano en español es traducido templanza. In Spanish it's translated temperance. Y de acuerdo a la estatura del varón perfecto. And according to the stature of a perfect man. Templanza es control propio. Temperance means self-control. Entonces ve ustedes lo mismo. So you can see it's the same. Usted no puede decir, no, pero yo soy humano. So you cannot say, no, I'm a human. No, pero usted tiene que tener templanza. But you have to have temperance. Usted tiene que tener control propio. You have to have self-control. ¿Por qué? Why? Esto es terrible, ¿están conmigo? It's terrible. Porque todo aquello que usted no controla, because anything that you don't control, está en las manos del diablo. Are in the hands of Satan. Todo lo que usted no controla, lo va a controlar Satanás. Anything that you don't control, Satan will control it. Así es, eso es todo. That's right. Si usted no controla su lengua, if you don't control your tongue, Satanás la va a usar. Satan will use it. Si usted no controla sus ojos, if you don't control your eyes, Satanás lo va a usar. Satan will use it. Si usted no controla su mente, if you don't control your mind, el diablo la va a usar. The devil will use it. Si usted no controla sus sentimientos, if you don't control your feelings, el diablo lo va a usar. Mm-hmm. The devil will use them. Si usted no controla su cuerpo, if you don't control your body, el diablo lo va a usar. The devil will use it. Todo. Everything. Lo que usted no controle. Everything that you don't control. El diablo lo va a usar. The devil will use it. Es algo terrible, hermano. Something terrible. Y sabe quién fue el que dijo esas palabras de esa escritura? And do you know who was the one who said those words? ¿Se acuerda quién fue el que dijo sed sobrios y velad? Do you remember who was the one who said be sober and be vigilant? Porque aquí anda el diablo alrededor. Because the devil is going around. ¿Se acuerda alguno de quién lo dijo? Peter. Exacto. El apóstol Pedro. Apostle Peter. ¿Y sabe usted que él sabía por qué estaba diciéndolo? And do you know that he knew what he was saying, that what he was saying those words? Él lo decía por experiencia. He said it by experience. Un día Jesús estaba profetizando. One day Jesus was prophesying. Dijo, voy a entrar a Jerusalén, ahí me matarán. I will enter to Jerusalem and I will be killed in there. Pero Pedro no tenía control de sus sentimientos. But Peter didn't have control over his feelings. Ni siquiera de su lengua. Not even of his tongue. Entonces le, el diablo lo usó. Then the devil used him. Porque él no tenía el control. Because he didn't have the control. Y le dijo, Señor, ten misericordia de ti mismo. And he said, Lord, have mercy on yourself. No permitas que estas cosas te pasen. Don't let for these things to happen to you. ¿Y cuál fue la respuesta del Señor? And what was the answer of the Lord? Apártate de mí, Pedro. Stay away from me, Peter. Era Satanás. It was Satan. Ocupando los sentimientos y la lengua de Pedro. Using the feelings and the tongue of Peter. Entonces imagínese, en ese día, so in that day, imagine, Pedro no fue sobrio. Peter was not sober. Pedro no estaba vigilando. Peter was not being vigilant. Y el diablo estaba cerca. And the devil was near. Y lo atrapó. And he caught him. ¿Cómo se habrá sentido Pedro? How Peter felt. Ahora él toma su experiencia. Now he takes his experience. Y nos la dice a nosotros. And gives it to us. Sean sobrios. Be sober. Estén vigilando. Be vigilant. Porque el diablo anda buscando a quien devorar. Because the devil is looking to whom devour. Y él puede tomar a cualquiera de nosotros. And he can take any of us. Para poner una semilla allí. To place a seed in there. Que traiga discordia. That brings discord. Que traiga problemas. That brings problems. Es tiempo de permanecer despiertos. It's time to stand awake. Mantenernos vigilantes. To stay vigilant. Oh, que Dios pueda ayudarnos. Oh, may the Lord can bless us. Oremos al Señor. Let's pray to the Lord.
Padre, yo te doy gracias en Father, we give you thanks this evening. Por la oportunidad que nos das de tomar esta palabra. The opportunity you give us to take this word. Yo te ruego, Señor, que tú le des revelación a cada uno. I beg you, Lord, for you to give revelation to each one. Padre, que todos podamos entender esto espiritualmente. Father, for all of us to understand this spiritually. Padre, que podamos tomar nuestra propia porción. Father, let us take our own portion. Y vivir tu palabra. And to live your word. Y envía el poder de tu Espíritu Santo. Send the power of your Holy Spirit. Y danos, Señor, la capacidad de vencer. And give us, Lord, the capability to overcome. Sin ti nada podemos hacer. Without you, we cannot do nothing. Ayuda a cada uno de mis hermanos y hermanas. Help every single one of our brothers and sisters. Aumenta nuestra fe. Raise our faith. Quita nuestros temores. Remove our fears. Y danos, Señor, victoria. And give us, Lord, victory. Padre, ahora que voy a estar ausente. Now that I'm going to be absent. Quédate con mis hermanos. Stay here with my brethren. Con cada uno de ellos. With every single one of them. Take care of them. Protégelos con salud. Protect them with health. Y que tus ángeles, Señor, se queden aquí en cada hogar. And allow for your angels to remain in every home, in every house. Y que cuando ellos se junten para adorarte aquí en este lugar. And when they gather again to worship you in this place. Tú te encuentres con ellos, Señor. You meet them, Lord. Y que tu Espíritu Santo tome control de todos ellos. And let your Holy Spirit to take control of every single one of them. Y que te adoren con sinceridad y con libertad. And to worship you with sincerity and with freedom. Reprende todo diablo. Rebuke every demon. Cúbrenos a todos con tu sangre. Cover us all with your blood. Y permítenos juntarnos en tu presencia. And allow us to get closer in your presence. En el nombre del Señor Jesucristo. In the name of the Lord Jesus Christ. Amén. Amen. El Señor le bendiga cada. May the Lord bless each one of you.